Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas berngi enda mari sibengketi kebaktin peken keluarganta wari si peempatken. Alu tema, "Ertambahna min keleng atendu." Meriah ukurta jumpa ras Tuhan i bas kebaktin peken keluarganta enda. Ermulialah Tuhan arah persadanta, dingen marilah sisehken puji-pujin ras pertotonta man Tuhan. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa si Mada Kuasa, bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, i bas kesempaten enda iatankenNdu denga kami lako pulung. Amin pe ilakoken kami secara online, pulung kami i rumah kami sekalak-sekalak, jabu lepas jabu. Enda pe erpengarapen kami, Tuhan, tetap Kam si masu-masu kami bas pekan keluarga kami si peempatken enda. Gelah arah pekan keluarga wari si peempatken enda, banci kami erlajar, gelah tambah-tambah keleng ate kami i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Bagi keleng ate Dibata si tuhu-tuhu mbelin kal nandangi kegeluhen kami. E maka ajari kami isi jabu kami, Tuhan, bapa nande ras anak-anak kerina, gelah banci kami sikeleng-kelengen, tambah-tambah keleng ate kami nandangi isi jabu kami, tambah-tambah kepedulian kami nandangi isi jabu kami, gelah arah jabu kami pe, Tuhan, ertambahna kiniteken kami, terlebih-lebih terpuji gelarNdu si badia. Ibenaken kami dage pekan keluarga kami enda, Tuhan, sebab reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Sipuji Tuhan, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 59, siendeken Si Pemena Saja. Pekan kebaktin keluarga wari si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Si peduaken bali ras si ndai, e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Invokasio enda ibuat i bas Matius 22 ayat 39. Mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 177, siendeken kari ayat 1 seh ku ayat 2. Kericuhen matuhi undang-undang Tuhan. Erdolan kap pengajarenNdu, e maka kupatuhi alu bulat ukurku. Adi ituriken ajarNdu, mereken terang kap, mereken pengertin man kalak si langa erpengeteh. Kesah-kesah aku i bas kericuhen man peraturenNdu. Tulihken dingen mekuah min ateNdu aku, bali ras pengkelengiNdu kerina kalak si engkelengi Kam. Mari sipuji ka Tuhan, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 281, siendeken kari ayat 1, enda kari siendeken kari dua kali. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, enda ibuat i bas Kitab Masmur 103 ayat 13 seh 18. Masmur 103 ayat 13 seh 18, bagenda kata Tuhan. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Sebab ieteh Tuhan i bas kai nari kita itepaNa, ingetNa me maka abu kap kita. Bali ras dukut, geluh manusia pe labo kap ndekah. Erbunga endesken bunga i mbal-mbal. Kenca iembus angin, masap me ia, lanai nari lit si ngidahsa. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan, tetap ikelengiNa. Kiniulinna tetap seh rasa lalap. Man kalak si ncikep perpadanenNa, janah alu tutus patuh man perentahNa. Seh jenda kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Juah-juah man banta kerina, jemaat GBKP se-Klasis Sumbagsel. Bengket ka me kita ku bas kebaktin pekan, kebaktin keluarganta, i bas wari si peempatken enda. Sope denga sialoken kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Kesah Dibata si ngajari kemahenndu, bage pe perpulungenndu, Tuhan, i bas kami ngaloken kebenaren katandu. E maka kami enggo sikap kerina mbegikenca, i bas gelar Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen wari enda i bas kebaktin Pekan Keluarganta, ibuat i bas Pilipi pasal 1 ayat 8 seh keri 11. Pilipi pasal 1 ayat 8 seh 11, bagenda nina kata Tuhan man banta kerina. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku, maka kai si kukataken enda la guak. Pertotonku kerna kam e me: Ertoto aku man Dibata, gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta, gelah ietehndu milihsa apai si mehulina. Alu bage bersih kam pagi dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh pedua kaliken guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak-biak si tuhu-tuhu mehuli. Si enda Jesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Kekelengen ni Tuhan, si jadi tema man banta i bas wari enda ibuat i bas pekanta nari nina, "Ertambah min keleng atendu." Ertambah min keleng atendu. Bertambahlah kasih dalam hidupmu. Artina keleng ate enggo me lit si tuhuna bas kita. Tapi enda iajari kita uga mengembangkensa. E maka bas benaken bas dirinta, e maka keluarganta, e maka terus kari ku nterem jelma. Kekelengen ni Tuhan, si jadi perenungenta enda merupaken sebuah pengalaman pelayanan Paulus nandangi jemaat i Pilipi. Uga jemaat e idahna tuhu-tuhu enggo ncidahken keleng ate. E maka bas pertotonna enda pe bas surat si tulisken enda, uga ia ertoto maka keleng ate terus ipelihara oleh Tuhan, seh maka keleng ate serta. Erkiteken kai? Orang tidak akan membaca kitab yang kita miliki. Orang tidak akan membaca doktrin-doktrin yang kita yakini. Tetapi orang akan baca gaya hidupta mencerminkan Tuhan kita. E maka keleng ate ertambah nina Paulus jenda, dan itu menjadi doanya bagi jemaat. Erkite-kiteken e me kesaksin si luar biasa nandangi nterem jelma. E maka nina Gary Chapman, ada lima bahasa kasih yang harus kita tunjukkan dalam hidup kita. Ingetndu pagi jari-jari e, lima ya. Lima enda me si kataken Gary Chapman sebagai perwujudan kasih dan enda me si ertambah terus bas kegeluhenta. Arah kai ndai si gali kari bas kitab Pilipi enda nari. Si pertama nina Gary Chapman, bahasa kasih adalah adanya kata-kata peneguhan. Adanya kata-kata pujian. Lit si belasken kita man kalak si deban tandana keleng ateta ia, maka sibereken peneguhen man bana, sibereken pujian man bana. Em tandana keleng ateta ia. Dan orang akan merasakan dia dicintai juga kalau dia diberikan sebuah kata-kata yang meneguhkan hidupnya, yang memuji sesuatu yang dia lakukan. Endam ia bentuk kasih yang pertama. E maka memang orang timur ya sulit sekali memberikan pujian. Jarang kal ibelaskenna kata-kata peneguhan. Karena apa? Dalam pikirannya mungkin ya, adi kupujiken kari kalak, lanai ka kari semangat, artina besar kepala ras si debanna kerina. Lang. Kata-kata peneguhan dan pujian yang datang dari hati kita yang tulus akan membuat orang lain merasakan luar biasa dampakna. Contoh, Kam hebat kal, nakku. Hebat, nakku, hebat, hebat. Kam pandai orang ini, pintar ini. Pintar ini. Ntah pe man ndeharata kataken, "Ih, candek kal kam, Mak." Ola ka ban-ban, bage ola ban-ban. Dari hati yang tulus. Bage pe sekalak nande kataken man bapa, "Bapak ini baik kali loh. Hatinya tulus sekali." Artinya, ketika kita mengatakan itu, kita teguhkan dia dengan apa yang dia lakukan, kita puji dia dengan apa yang dia lakukan, maka kasih itu akan semakin besar di antara kita. Reh galangna. Membuat hubungan lebih terbuka, membuat kita menjadi tempat dia bercerita. Maka pujian itu berdampak luar biasa. Dia akan merasakan aura yang positif. Dia akan merasakan dirinya berharga. Dia akan merasakan dirinya orang yang berguna. Sebaliknya, ketika selalu kita berikan dia kata-kata ejekan, kritikan yang tidak sehat, maka dia akan menjadi orang yang pesimis, orang yang malas, tertutup, dan tidak percaya diri. Enda me kuakap perlu sibereken rusur man temanta. Adi mengkritik, semua orang bisa. Tapi bagaimana kita diajari pada saat ini memuji, meneguhkan. Adi nenndu nde Paulus pujina perpulungen e, "Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibata erkiteken kam." Karena apa? Begitu banyak perbuatan yang dilakukan. E ngatakensa maka, kata-kata peneguhan, kata-kata pujian akan membuat orang bersukacita. Ya, lalap si inget ia bas kegeluhenta. E maka, kekelengen ni Tuhan, lit nge enda dampakna apa yang kita ucapkan bagi orang lain, dan itu dia lihat sebagai cinta kita untuk dirinya. Pertama, la ka cukup kata-kata ngenca. Sob la ka enda kata-kata saja ka mege kapndu, tapi la ka lit actionna. E maka kai nina si peduaken, e mekap bukti kasih yang kedua itu adalah waktu yang berkualitas. Adanya waktu yang berkualitas. Aku la kueteh, uga bas jabuta sekalak-sekalak khususna lebe. Bagaimana hubungan kita dengan anak, hubungan dengan suami, hubungan dengan istri, atau hubungan dengan keluarga pada waktu masa pandemi? Kita diberikan begitu banyak waktu. Uga nge enda kira-kira keleng ate ertambah nge, ntah justru melala pinakit si turah bage. Enda enggo ka bapa, enggo ka nande jadi guru sekolah, guru gramatika, guru biologi, guru Pancasila, guru bahasa Indonesia, bahasa Inggris, kerina enggo guru bage. Maka ntah enggo waktu enggo melalasa kuakap. Ya, la ka kueteh gua, lang di melala si kalak curhat, ya. Naik kang tensina, naik gulana ras si debanna kerina. Tapi jenda katakenna makana kepeken waktu yang berkualitas. Yang membuat kasih itu tidak bertambah karena memang tidak ada waktu yang mau kita berikan sehingga cinta itu bertumbuh, kasih itu bertumbuh. Gundari sibuk kerina jelma. Sibuk kerina. Bapa sibuk bas pendahinna, sibuk ia ras teman-temanna. Nande sibuk ia ras HP-na, sibuk ia i bas dahin-dahin rumahna. Sehingga begitu bertemu mereka capek dan mereka tidak mau saling mendengar, tidak mau saling berbagi. Anak-anak pe sibuk dengan semua kehidupannya. Piah dungna, man ras ertoto pe lanai lit waktuna. La banci lang waktu yang berkualitas itu ketika tidak kita miliki, maka akan terjadi kekosongan tangki cinta dalam hidup kita. Lanai lit i je keleng ate. E maka situhuna kekelengen ni Tuhan, waktu yang berkualitas itu, bagaimana kita menciptakannya sehingga kasih itu semakin bertumbuh dalam hidup kita. Paulus jenda pakena waktuna si berkualitas notoken perpulungen e sekaligus nulisken suratna. Jadi dekam gomi bayangkenna perpulungen e lebe-lebena maka tulisna. Bayangkenna perpulungen e i lebe-lebena maka ertoto ia. Nambahi keleng atena, nambahi keleng ate perpulungen e. Kita la sibayangken lit je Apakah bertambah atau tidak? Memang cinta itu akan teruji ketika ada jarak memang. Tapi ketika jarak itu tidak ada lagi, cinta itu sebenarnya semakin bertumbuh. Adi jenda Paulus idahndu ertoto ia man perpulungen e. Memang lit sada kata bijak ngatakenca, dengan berdoa kita dekat dengan tiga hal. Kita akan dekat dengan siapa kita berdoa. Ras ise kin kita rusur ertoto, maka pasti ndeher kita ras ia. Adi bas PJJ kin kita rusur sitoto-totoan, pasti ndeher kita ras perpulungen sada PJJ. Adi jabu kin pasti ndeher kita sada jabu. Oke. Karena doa itu mendekatkan dengan siapa kita berdoa. Dan berdoa itu mendekatkan siapa yang kita doakan. Ise kin sitotoken kita. Maka ketika kita sudah mendoakan dia, di kita ucapkan namanya dalam doa-doa kita, maka kita akan semakin dekat dengan dia. Dan yang ketiga, ketika kita berdoa, kita akan dekat kepada siapa sebenarnya kita berdoa. Tuhan. E maka litlah waktuta si berkualitas. I bas litna waktu berkualitas e, i je me kita saling mendoakan. I je me kita saling mendengarkan, saling bercerita. Alu bage ertambahna keri keleng ateta. Em si peduaken. Si peteluken, nina Gary Chapman adalah adanya hadiah. Kasih itu berwujud dalam bentuk hadiah, gift, pemberian. Ingatndu katawari sekalak jelma iberendu hadiah. Pasti itu adalah orang yang kam kasihi. Dan orang yang kam kasihi itu akan merasakan dirinya dikasihi. Uga nge perasaanta mereken hadiah, pasti ada sesuatu yang luar biasa. La palah lebe mereken hadiah. Aku ngukurken hadiah saja man Nora, man anak tengah jabu. Doh, doh, wari nari pe enggo meriah kel ukurku. Apalagi orang yang menerima. Karena orang akan melihat bukan wujudnya pemberian itu, tapi motivasi dari orang yang memberi itu. E maka, pasti radu ras kita meriah. E maka ikataken Paulus pe ndai jenda i bas Pilipi 1 ayat 5 katakenna, "Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken si meriah, tangtangna nari seh genduari, em erbansa meriah kel ukurna." Ada pemberian dari jemaat itu. Ada hadiah, dan itu wujud daripada cinta. E maka, hadiah itu, pemberian itu akan mengkelirkan hubungan yang rusak, sekaligus juga akan menambah keleng ate luar biasa. Aku kuinget lit sada pengalaman kami. Nande ras bapa sibalengen jumana ndube i kuta ras bapa tua, sembuyak bapa ia. Bapa tua enda rusur, ya, nuan-nuan tanaman muda lah bage ia. Dung bage rani page bage mis suanna kacang kai bage bas sabah ndai. Pacikaken kerah ia. Kami ermanuk. Adi ermanuk dekam lo terkataken kel man manuk ah. Ola keri kam, ola keri ku juma patua mianing, lo kok terkataken. Si penting bage pulahi manuk ia ku ja darami nanaken jalit je ia. Singkat cerita rusur ku juma bapa tua ndai. E maka nembeh kel ate bapa tua. La ia ngerana-ngerana pe, mis, pek, bunuhna manuk ndai. Mis bentarkenna akapndu ku samping sapo e. Idah manuk, mo betah bekas pek-pek bage. E maka reh nina nande, "Uga pe nde patuandu nge munuh senakku," nina. "Si gule," nina. "Gule nande ntah bekel ban baru denga kang matena." E maka tau taruhken, kenca enggo tasak, taruhken man patuandu. E maka aku naruhkenca, mis kutaruhken, "Patua. Enda ndai gule manuk nina nande," ningku ku sapona. "Ih, gule manuk ka kena uai. Manuk si pekpekndu si mate ndai nge," ningku. Mis berubah kel ia. Rehna mis dakepna aku. Labo lit ukurku si sangkut-sangkut aku, labo sangkut-sangkut. Labo sengaja aku ndai, aku pe enggo kilap kel aku, maka kataken man mamak bapak ya. Nina. "Lang patua, bapak mamak pe lau merawa lo kai. Ban enggo mate begah ndai ya, sayang kel buang bage saja," ningku. "Weh, nakku, sekenari lanai keri ku kerihin." Lanai kari kubono. Kugera saja. Kena pe ulah ka kal pulahi kal manuk kena ya. Arah e kuidah pemere e banci mengubahkan suasana. Karena dari hati yang paling dalam. E maka kekelengen ni Tuhan, pemberian itu akan mengklirkan segala sesuatu dan dia akan melihat itu sebagai bukti cinta kita. Dia akan melihat itu bukti cinta kita. E maka bas Natal enda enggo banci ukurken sektor-sektor, kai nge enda kira-kira ukurken. La palah kal arah panitia Natal, pribadi-pribadi saja ukurndu ersuruh. Kai nge enda kubere man pengurus PJJ, pengurus kategorial, tapi pertua diaken, tapi pandita. Ise pe la metehsa, la metehsa. Kita saja metehsa ras Tuhan. Maka orang yang menerima itu akan melihat itulah cinta dan perhatian kita kepada dia. Bage ka pe kita si lit buatenta. Ya, sidah kam pemana lit keluarga-keluarganta bas masa pandemi enda ndai. Ya, la ka berhasil kal kegeluhenna, pala-pala kal ia. La palah kata-kataken kal man si nterem, dahi saja ia. Bereken beras e, bereken minak makan e, bereken telor e. Maka dia akan melihat kita sebagai perpanjangan tangan Tuhan. Labo idahna nari bapa si anu nande si anu, tapi enggo idahna Tuhan si. Enda maka ikataken gift, pemberian itu wujudnya melebihi besarnya. Lebih besar maknana daripada wujud e bage ia. Em ia si peteluken. Si peempatken, adanya pelayanan, enda me nina Gary Chapman, kasih itu akan berwujud dalam pelayanan. Jangan biarkan orang-orang yang ada di sekitar kita sendiri, tapi berikanlah kehadiran kita menjadi berguna, bermakna bagi orang yang ada di sekitar kita. Gejapkenna kita lit je. Bage ia. La hanya terjeng, ya, bagi pajangen begitu ya. Me idahndu foto-foto bas rumah-rumahta kerina. Je saja ngenca, la lit kai pe gunana, nan, oh, hanya mengingatkan momen bage ia. Hanya mengingatkan momen, em pajangen, em foto pajangen. Melala kakak perbulangen hanya pajangen saja. Idahna bage, oh, lit denga pe kin perbulangenku, tena. Erkiteken la lit kai pe maksudku perbahanen si menyejukkan perasaan dari istrinya. Reh ka pe perbulangen, idahna ndeharana, oh, denga pe kin ndeharangku, tena. Sabap erkai, ia sekalak kerina nikapken bajuna, sepatuna, si debanna kerina. Hanya sebatas pajangen. E maka, adi idahndu, mengapa toko-toko Indomaret, Alfamart, ada pelayanan di sana sebenarnya sehingga orang, ya, begitu ada keinginan untuk kembali ke sana. Tang-tang reh saja pe idah kam, ya, "Selamat pagi, Pak. Selamat pagi, Bu. Ada yang bisa dibantu?" Nina. Lang loko sampatina, itang kendaramisa. Tapi karena pelayanan yang diberikan itu membuat kita merasa dihargai. Lit gunana kita ku je. Penting, penting. Jangan biarkan seseorang itu melakukan segala sesuatu dalam hidupnya sendiri. Tapi ketika kita hadir di situ, kita memberikan sesuatu dalam hidupnya. Si terakhir, e me kap sentuhan fisik. Sentuhan fisik. Sentuhan fisik enda ikataken Gary Chapman adalah sebuah kasih yang tidak terucap tapi dirasakan. E me kap melalui pelukan, dekapan, tepukan di bahu, usapan di kepala, ya, sandaran, pundak kita menjadi sandaran. Gundari idahndu melala kak jelma labo perlu kal kita mpedah-pedahi ia, tapi dia butuh tempat bersandar. Ia kin pe latih ngkapna bage. E kap maka idahndu pernah nge enda pelayanan, bas pelayanan. Ya, sebagai pandita nguda denga kam mbarenda, kami pe mbaru nge erjabu. Lit mbarenda sada perpulungenta idilo Dibata perbulangenna. Ih, mantap kal kuan. Aku kin pe mantap kok mempersikapken khotbah ndai. Kuturiken pengalaman jenda, pengalaman jenda, sikap kal bagela. Kuturiken. Ia sanga berduka. Tapi Nora tang-tang reh ndai mis dakepna, tagangi nalalap tanna sepanjang pelayanan apa, pelayanan nehken kata pergegeh ndai. La lit sada kata pe terucap. Tapi justru ketika 3 minggu kemudian, kuevaluasi, kusungkun. Mengetndu merenda kak, kai waktu pe denga kam peberkat ku Medan, mengingat kata Dibata, kai sange ndai si terbelas, mengetndu ningku, lang pendeta. Engko dage ingetndu ningku, ya, reh sange nore, dagapna aku, tagangina aku lalap, e kugejapken nina. Jadi evaluasi. Jabuta kira kam tah bage nge ate. Tah bage. Ada waktu-waktu tertentu memang kita tidak butuh untuk dipedah-pedahi bage ia. Kita cukup hanya berdiam, berpelukan. Dan biarlah hati kita yang berbicara. Adi nendu anak-anak, nendu anak-anak. Ketika dia dipeluk, lit pe perbebenna darat nari ndai anakta Frisel umur 3 tahun enda. Mbiar ia ntah pe lit nde ndabuh kai bage banna, dahina bage aku. Dakep bage, udah anakku, udah anakku, udah. Tenang ia. Oke. Berarti sentuhan fisik itu adalah sebuah tempat yang teraman. E maka erbanci tambah keleng ateta. Tuhan si masu-masu. Toto kita. Bujur Bapa, katandu ngaloken kami. Pasu-pasu dage Bapa, segelah reh tambahna keleng ate kami tengah-tengah jabu bage pe keluarga, bage pe man nterem jelma. Arah kata-kata peneguhen pujian si sehken kami, waktu berkualitas si bereken kami, pemere kami si dem alu keleng ate, pelayanan si erbansa kalak teman kami mehaga, sekaligus pe sentuhan fisik si erbansa teman kami tenang. Enda me si ilakoken Tuhan nandangi kegeluhen kami. E maka bujur kerna katandu, Tuhan si masu-masusa. I bas gelar Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerina. Gundari seh kita ku pengakun kiniteken, mari dage sabuken kinitekenta, selaku kita kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-uda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas man banta, e me kap: Rasa lalap ateku ngataken bujur man bandu, erkiteken kai si bahanndu, o Dibata. I tengah-tengah perpulungen, kalak si ertutus ate man bandu, kumomoken kiniulinndu. Tupung si endesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, sibuka kita ende-endenta i bas nomor 343, siendeken kari ayat 1 ras seterusna. Gundari seh kita ku pertoton persembahen ras syafatta, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si i bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan, enggo erdalan kerina alu mehuli pekan keluarga kami si peempatken enda. Bapa, Kamlah tetap si masu-masu kami kerinana, gelah banci ilakoken kami kerina kegeluhen kami sentudu ras peratenNdu, ngajari kami guna geluh si keleng-kelengen sapih-sapih kami, Tuhan. Bujur Tuhan, Bapa si i Surga, ertoto kami kerna persembahen si enggo iendesken kami bas wari enda. Kamlah si masu-masu persembahen enda jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu. Bage pe Bapa, ertoto kami, Kam si masu-masu si tading bas kami, gelah kami ngasup makekenca guna si mehuli bas kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu pendahin kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu usaha si i bas kami, gelah ngasup kami terus ngataken bujur man baNdu. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna pemerentah kami. Kam si masu-masusa, gelah tetap ia ngelakoken si adil, dingen bijak, bijaksana i bas kerina ngelakoken bas pemerintahenna, Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna situasi si adapi kami paksa si gundari enda. Covid-19 si tetap lit i bas daerah kami, pada khususna, Kam tetap si masu-masu kami kerina perpulungenNdu, gelah kami la lupa guna ngelakoken protokol kesehatan bagi si ianjurken pemerintah man kami, Tuhan. Pedauh kami bas penakit e nari, Tuhan. JagaiNdu kami, bentengi kami, Bapa. Pasu-pasuNdu kami kerina perpulungenNdu, Tuhan, gelah kami pe banci denga atan i bas wari si pepagi, guna ngelakoken pekan keluarga kami si pelimaken, Tuhan. Jagai dage kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Gundari seh kita ku liturgi si peteluken. Jabu si ndalanken kekelengen. Teman tetap ncidahken atena keleng. Kai gunana sekalak senina adi labo ikut ngejapken kiniseran? Ise ngayaki pemeteh ikelengina kap dirina. Ise si ngidah kai si ipelajarina, jumpa kap ia si mehulina. Mari dage sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 327, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Gundari seh kita ku pertoton Tuhan, mari dage kita ertoto bagi si ngajari Tuhanta Yesus Kristus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu perbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, Alemindu salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ipasu-pasu janah ikawal Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin.